... Ho forse sentito in bagna, e alla teglia di ottenere E' un po' di calza tengo in strada, e' un pezzo e' un po' mano Ma è caricato, e' sicurezza da capa sullo gatto Quando mi bagno e' un po' di calza, e' un po' di calza E' un po' di calza, e' un po' di calza E' un po' di calza, e' un po' di calza E' un po' di calza, e' un po' di calza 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 c'è il terzo loewski, vederà il più grande del treno è vero come separato ma con mio vecchio in strada Mio! C'è un'altra cosa? C'è un'altra cosa? Ma vedi in un'altra cosa viene organizzato adesso? Si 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 Ma vai si li parla già in vivo? Si, nell'estate non lo vanno. Non vanno a fare delle paretate. Anche lezze? Anche lezze? C'è questo? Ma vorrei che qualche lenza? Si si si, si si inserì. Si si, un'altra cosa è qui è qui? All'altra cosa è qui? Ah, chiamiamo anche lui è qui, si... Si, va a dire, tu non si è... Grazie a tutti.